Cov lus nyob hauv Lukas ntawv Moo Zoo. Yexus coj Pob Zeb, Zaj thiab Yakos nrog nws, ces nws nce mus teev Ntuj saum roob. Thaum Yexus teev Ntuj, nws lub ntsej muag hloov, nws cev ris tsho ci dawb paug ntsa iab. Ib sij huam muaj ob tug neeg nrog Yexus tham, yog Maises thiab Eliyas. Nkawd tawm los muaj hwj chim, nkawd nrog Yexus tham txog txoj hauj lwm uas nws yuav sawv kev mus li kom tiav nyob Yeluxalees. Pob Zeb thiab nws cov npaws qaug dab ntub, tab sis lawv meej pem kawg, ces lawv pom Yexus lub hwj chim thiab pom ob tug neeg uas nrog Yexus ua ke. Thaum ob tug ntawd yuav ncaim ntawm Yexus, mas Pob Zeb hais rau Yexus tias, Xib hwb, peb nyob ntawm no mas zoo kawg. Cia peb tsa peb lub tsev tsam phooj, ib lub rau koj, ib lub rau Maises, ib lub rau Eliyas. Pob Zeb tsis paub nws hais dab tsi. Thaum Pob Zeb tab tom hais li ntawd, mas muaj ib twv huab tuaj vov nkaus lawv. Thaum lawv nyob hauv twv huab, lawv ntshai kawg. Muaj ib lub suab nrov hauv twv huab tuaj tias, Tus no yog kuv Leej Tub, yog tus kuv xaiv, nej mloog nws mog. Thaum lub suab hais li ntawd tas, tshuav Yexus tib leeg xwb. Hnub ntawd cov thwj tim ua twj ywm, tsis qhia dab tsi rau leej twg txog qhov lawv tau pom Huab Tais Plawg.